Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! UATV efirinde keçken aftağa yekün çekemiz. 12 daqqa devamında Qırımnen bağlı esas vaqialar aqqında söz etecekmiz. İşğal etilgen Qırımda qanunsız sürette tutulğan Yevgeniy Panovğa ilhaq etilgen Qırımnıñ Kreml nezaretinde çalışqan Yuqarı mahkemesinde qabaatlayıcı yekün çıqarıldı. Bunı UATV telekanalına Panovnıñ advokatı Dmitriy Dinze bildirdi. Davanıñ aslı boyunca ilk mahkeme oturışı bu afta keçirildi. Oturış qapalı rejimde ötkerildi, tuvğanlar bile içeri alınmadı. Bunıñ ile advokatnıñ qayd etkeni kibi, dava malümatlarında gizli cılt peyda olğan. Sekretnıy tom, eto. Gizli cılt, gizlenilgen şaatlardır. Olarda azırlıq taqiqatı vaqtında taqiqatçınıñ qararınen gizlenilgen edi ve bizni bu şahıslarnen tanıştırmadılar. Mahkeme oturışı vaqtında qabaatlayıcı yekün ilân etildi. Bundan soñ Panovdan oña üç madde boyunca bildirilgen qabaatlar aqqındaki fikrine soradılar. Qabaatnı tanımadı ve şaatlarnıñ kelmegeni içün oturış başqa künge qaldırıldı. Energodar sakini Yevgeniy Panovnı Rusiye quvetçileri işğal etilgen Qırımda 2016 senesi avgust ayında tutıp alğan edi. Rusiyeniñ Federal telükesizlik hızmetiniñ malümatına köre, Panov ukrain istihbaratınıñ hadimi ola ve dersiñ yarımadada terror eylemlerini azırlağan ukrain diversantlarınıñ reberi edi. Ukraina Mudafaa nazirligi bu qabaatlavlarnı red ete ve işbu bildirüvni Rusiye mahsus hızmetleriniñ tarigi olaraq adlay. Polislerni ıncıtqanlar, terrorizmde qabaatlanğanlar ve ğayıp olğanlar. Bu afta devamında Qırımda ötkerilgen bir sıra mahkemeler aqqında esas malümatnı bir levha şekilinde diqqatıñızğa taqdim etemiz. Şimaliy Kavkaz okrug arbiy mahkemesinde Yaltalı Hizb ut-Tahrir davası mahkümleriniñ işi baqıldı. Taqiqat işleri yekünlendi ve qabaatlayıcı taraf toplanılğan malümatnı seslendire edi. Segodnâ rovno dva goda. Bu afta Refat Alimov ve Arsen Cepparovnıñ tevqif etilmesinden eki yıl keçti. Olarnıñ tutulmasına sebep, Müslim Aliyevge qarşı, Kukuğa, Sirukqa, Enver Bekirovğa qarşı şaatlıq etmege razı olmağanları edi. Kremlge tabi olğan Bağçasaray mahkemesinde Şevket Razakovnıñ davası baqılacaq edi. O, polis hadimini ıncıtqanında qabaatlana. Advokat Mamet Mambetovnıñ sözlerine köre, mahkeme oturışı aprelniñ 23-üne qaldırıldı. Kremlniñ nezaretindeki Qırım Yuqarı mahkemesi İsmail Ramazanovnıñ tevqif etilmesine qarşı istinaf arizasını baqıp red etti. Ramazanov özü Qırımnı terk etmek niyeti olmağanını beyan etip, onı ev apsinde tutmağa rica etken edi. Nesmotrâ na to, çto s momenta aresta İsmailova. İsmailovnıñ tutulmasından berli üç ay keçti, amma onnen iç bir taqiqat işi ötkerilmedi. Bunnen beraber, endi ekspertizalar tayinlenip ötkerilgen ve ne men, ne de İsmail Ramazanov bu ekspertizalarnıñ qararlarınen, neticelerinen tanış degilmiz. Yani, taqiqatçılar öz işini ihmal etkeni, taqiqat uzattırılğanı, imayeniñ aqları itibarğa alınmağanı körüne. İslâm Terekte polis hadimini aqaret etkeninde qabaatlanğan Zarema Kulametovanıñ davası baqıldı. İmayeniñ şaatları sorğuğa çekildi. Advokat Emil Kurbedinovnıñ muracaatları Kulametovanıñ sözlerini psiholingvistik ekspertizadan keçirmek ve zarar körgeniñ kompleks psihologik ekspertizasını ötkermek ricaları red etildi. Qaçıncı sefer olğan mahkemesiniñ bir daneleri. Allaya çoq şükür, cemaat ne qadar olsa da bunda. Alla yardımcı olsun işlerinde. Kremlge tabi olğan Qırım Yuqarı mahkemesi Bağçasaraylı Hizb ut-Tahrir davasınıñ mahkümlerini apste qaldırdı. Advokatnıñ sözlerine köre, bu davanı baqmaq içün Qırımdaki mahkemeniñ salâhiyeti yoq edi, çünki bundan evel dava Şimaliy Kavkaz okrug arbiy mahkemesinde teslim etilgen edi. Buna baqmadan Remzi Memetov, Enver Mamutov, Zevri Abseitov ve Rustem Abiltarov mayısnıñ on ekisine qadar apste qalacaqlar. Olar, bu da Allahtan bir imtian olğanını bilip, aqlı olğanlarını, qabaatları olmağanını bilip, ancaq tik turalar. 2014 senesi ğayıp olğan Timur Şaymardanovnıñ qaldırılmasına qarşı advokatlarnıñ şikâyeti Aqmescit mahkemesinde endi ekinci kere baqılmadı. Advokat Emil Kurbedinovnıñ sözlerine köre, taqiqatçı kelmegeni sebebinden mahkeme aprelniñ 25-ine qaldırıldı. Ukraina ortaqlarınen birlikte Rusiyege basqını arttıracaq. Bunı Twitterde Ukraina Tışqı işler nazirliginiñ temsilcisi Maryana Betsa yazdı. O, bildirdi ki, MİD qırımlı siyasiy mabus Volodımır Baluhnıñ sağlığından raatsız. İşğalcilerniñ areketlerine narazılıq bildirip, o, beşinci afta devamında açlıq tuta. Martnıñ on dörtünde Kremlge tabi olğan Qırım mahkemesi Baluhnı silâ malzemelerini saqlağanında qabaatlı tanıp, onı üç yıl ve beş ayğa yaşav tarzı koloniyasına yollap, 175 dollar ile cezalamağa qarar alğan edi. Uquq qoruyıcılarnıñ Baluhnıñ. ukrain tarafdarı olğanı sebebinden repressiyalar qurbanı olğanı aqqında beyanatları bildirile. Vaqtınca işğal etilgen Qırımda insan aqlarınıñ qoruvı aqqındaki mesele Birleşken Milletler Teşkilâtında muzakere etildi. Bu afta New Yorkta tamır halqlarınıñ meseleleri boyunca on yedinci daimiy forumnıñ keçirilmesi yer aldı. Ukrain eyetiniñ erkânına Qırımtatar Milliy Meclisiniñ vekilleri kirdi. Rusiye işğalci akimiyeti türk mimarlarına ilhaq etilgen Qırımdaki Hanlar sarayına kelmege izin bermedi. Mimarlar tarihiy obyektniñ qanunsız rekonstruktsiyasını teşkermege istey edi. Olarnıñ ziyaretine qırımtatar faalleri rica etken edi. Çünki, faallerniñ fikrine köre, keçirilgen tamir işleri saraynı tarihiy keçmişi ve tam ayınlığından marum ete, ileride ise onı bütünley yoq ete bile, dey Hanlar sarayı qoruq müzeyiniñ sabıq müdiri Elmira Ablâlimova. Ya dumaya, eto napravleniye nujno. Menimce, iş bu yönelişke devam etmek kerek ve oña ilmiy cemiyetni celp etmek lâzim, çünki bugün ilmiy cemiyetniñ, restavratorlar, tarihçılar, mimarlarnıñ sesi işbu meselede daa da küçlü olmalı. Bağçasarayda Hanlar sarayı YUNESKOnıñ Bütündünya mirası obyektiniñ statusını alacaq abidelerniñ birinci nevbetteki cedveline kirmekte. Mimarlıq ansambli on altıncı asırda qurulğan edi ve qırımtatarlarnıñ tarihına ait olğan eñ belli müzey olaraq sayıla. Qırım hanları Giraylarnıñ iqametgâhı edi, kompleks terkibine yüzden ziyade obyekt kire, şu cümleden saray, arem korpusı, hanlar mezarı ve cami. İşte bu afta Bağçasaraynıñ Hanlar sarayı qarşısında şahsiy narazılıq bildirildi. Yerli faallerniñ bergen malümatına köre, Edem Ablayev ellerine şiarlar alıp, Hanlar sarayınıñ kirişi yanında turıp, o yerde ötkerilgen sözde restavratsiya işlerine qarşı narazılıq bildirildi, bildirdi. Qırımda şimdi üküm sürgen rus qanunlarına köre, şahsiy narazılıq aktsiyaları içün mahsus ruhset kerek degil. Lâkin buña baqmadan vaqia yerine birden polis hadimleri yetişken, birinci narazı subetke alınğan soñ, onıñ yerine başqa narazı turğan. Bugün vaqıtte bizim tarihımız yardım muhtac. Men sizni epiñizni yalvaram, çare tapıp, bizim öz-özüñizni namuznı kösterip, milletniñ namuzını saqlanıp, tarihımıznı saqlayıq. Tarihımıznı, o bizim tamırlarımız. Balalarımız kelecegimiz, amma tarihsız balalar qırımtatar olmazlar. 235 yıl evelsi Qırım hanlığı ilhaq etilgen edi. İmperatriçe ekinci Yekaterina yarımadanıñ ve etraftaki topraqlarnıñ alınmasına dair ferman imzalağan edi. Epsi olıp, Rusiye Qırımnı dört kere öz erkânına qoşmağa ıntılğan edi, soñ defa 2014 senesi edi. 235 yıl evelsi Rus imperiyası Qırım hanlığınıñ topraqlarını zapt etip, olarnı öz erkânına qoşqanını ilân etken edi. Tarihçılar bu birinci istilâ ve 2014 senesiniñ işğali arasında beñzerliklerni işaretley. Vlasne, druga aneksiya. İşte, on dört senesiniñ Qırım işğali 1783-niñ ilk istilâsı aqibetinde mümkün oldı. On sekizinci asırnıñ soñundan başlap, öyle ya da böyle etip, bir sıra icret dalğaları, yerli sürgünler sayesinde tamır halqı sıqıp çıqarıla edi. Krım был, po suti. Qırım aslında monoetnik olıp, qırımtatarlarğa ait edi ve bu yerde iç kimseniñ itirazı yoq. 2001 senesi eple cedvelge alınğanda qırımtatarları yarımada ealisiniñ ancaq 12 fayızını teşkil etken edi. Tamır halqnıñ sıqıp çıqarıluvı 2014 senesi Qırım Rusiye tarafında işğal etilgen soñ yañıdan başladı. Tam soñunace doğru saymağa imkânlarımız yoq, amma böyle subyektiv şekilinde yigirmi-yigirmi beş biñ dep aytamız. Belki bundan çoqçadır. İlmi Umerovnıñ özü 2017 senesi istekli olmadan vatandan çıqarıldı. Meni eşitken qırımtatarlarına muracaatta bulunam, imkânı olğanı qadar vatanda yaşamağa areket yapıñız. Qırımtatarlarğa qarşı yapılğan basqı olarnıñ ğayıp olmasına sebep ola bile, bunı milliy yetekçiler beyan ete. Bir qaç on yıl devam etecek ise, qırımtatarlar bütünley yoq etilmek mümkün. Olar bizge bir qaç on yıl bermezler, olar bizni andan eñ azından ezip çıqarırlar, bu ise ğayıp olurmız manasına kele. 2014 senesinden evel Rusiye üç defa bir de bir şekilde Qırımnı özüne mal etmek tırışqan edi. Tamır halqı ümüt ete ki, şimdiki ilhaq da muvaqqat ve qısqa müddetli vaqia olacaqtır. Daa bir hatıra künü, bu afta aprelniñ on yedisinde 80 yıl evelsi Qırımda yüz bergen facia añıldı. 1938 senesi Aqmescitte NKVD hadimleri tarafından bir sıra qırımtatar ilim, medeniyet, tarih, edebiyat ve tasil erbapları qatil etilgen edi. Asan Sabri Ayvazov, Osman Aqçoqraqlı, Üsein Badaninskiy, Abdulla Lâtif-zade, Abduraim Samedinov, Secelil Hattatov, bu künü qurşunğa tizilgen adamlarnıñ cedvelinden tek bir qaç isimdir. Onlarnen ziyalı bir künde yoq etilgen edi ve bu, stalinizm devrinde yer alğan acınıqlı vaqialarnıñ sadece bir misalidir. Bular adamlar qanunsız adamlar edimi? İç birisi degil edi. Doğrusını aytqanda, men sizge soramağa isteyim, yigirminci yüzyılda qırımtatarlarnıñ ıncıtqanı, canını yaqqanı, keder etkeni bir halq barmıdır, bir adam barmıdır? Böyle birisi yoq. Amma bu insanlar tek qırımtatar olğanları içün, qırımtatar ziyalıları olğanları içün idam etildiler, yoq etildiler. Tarihçı Hakan Qırımlı ile olğan subetimizni bazar künü UATV efirinde bütünley seyir ete bilesiñiz. Sizden kelecek yayınlarğa qadar sağlıqlaşamız, eliklerde körüşeyik.